Pernah punya kesulitan untuk mindahin kulkas, mesin cuci, dan lemari? Nah, ini sudah ada solusinya ya. Ada yang jual nih, roda portable. Harganya lagi promo juga, dari harga 120 ribuan menjadi 60 ribuan aja. Teman-teman coba klik aja ya di kiri bawah, coba dicek harganya nih berapa. Nah, waktu kita beli langsung dapat dua seperti ini. Alat ini juga bisa dipanjangkan sampai 72 cm ya. Jadi udah bagus banget. Kalau kita punya kulkas yang besar, bisa dipakai juga nih. Nah, kalau teman takut gempa, bisa dikunci juga ya. Jadi rodanya tidak akan bergerak lagi. Nah, buat teman-teman yang mau juga, link pembeliannya sudah saya sematkan di kiri bawah. Untuk warnanya ada 3 pilihan warna ya. Ada warna hitam, warna putih, dan warna abu-abu. Buat teman-teman yang mau juga, langsung klik link promonya. Jangan sampai stok promonya habis ya.